sanligan. Tingog sa probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may kaya inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, makulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog tanay, sa bisan anong at kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagkayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. Aksyon Reports, first portion. Mga preskat ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes pitsa 30 na bulan sang Marso tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Aksyon Radio. Dila sa kato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental 305 na. Mayor Bing may pagabay sa publiko karon nga Semana Santa. Kapulisan Blanco sa sospitsado sa pagpatay sa gwardiya sang Vice Presidente sa banwa sang Tuboso. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpahayag ni Defense Secretary Delpin Lorenzana nga wala nagpadala sang bapor ang Navy sa Julian Felipe Reef sa piyak sang presensya sang Chinese vessels sa tuyo nga hindi paghalinan sang tensyon. Suno kay Lorenzana, may mo lamang makadeploy sa lugar amo ang barko sang Philippine Coast Guard kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Patag ni Lorenzana, hindi niya gusto nga maakusahan ng Pilipinas nga amo ang nagprovok sang tensyon sa pagpadala sang mga bapor sang Navy. Apang ginpahayag ni Lorenzana nga ang pagpahamtang sang vessel sa ref pariho sa ginhimo sa Ayungon Shoal amo ang isa sa ginaswestyon nga ginakonsiderar sang National Task Force West Philippine Sea. Kung sa bagay, kung padalaan mo ina sa mga bapor de gira, base bala misinterpretar sang China, kag amo pa ang suguran sang gamo. Hindi kita preparado sa gira. Hindi kita makasarang sa gira. Diplomasiya ang aton ginahimo para mahambalan. Agod, matalakay husto. Diin gid bala, sino gid bala ang nagapanag-iya sang West Philippine Sea. Kung aton lang tawon, kontakson, kabahin gid siya sang pungsod Pilipinas. O galing, ginakliman sang China. Kay bangod China Sea,
nya amo ni teritoryo. Amo man na nga daw akigman ang iban nga mga kapungsuran sa ginahimo sang pungsod China. Sa likod kining ginahimo sang among pungsod nga paghalalabugay sa kadagatan padala sa mga sakayan dagat tag mga 200 kabilog ang pagpatindog sa nagkalain-lain nga mga dilasiling naton pangguba sa kadagatan ang ginhimo sa pungsod China, wala kita sang mahimo. Ang atod lamang nga ambalan lang sang husto. Bisan gani ang iban nga mga bapor, iban nga mga sakayan dagat, daw hindi na makaagi dira sa West Philippine Sea kay gina-claim na ina sang pungsod China nga ila. Sa likod nga kaklaro nga ina kabahin pa sang pungsod Pilipinas. O galing, bangod gamay kita nga pungsod, wala kita sang ibato, wala kita sang ikasarang sa anuman nga gumuntang katulad sang gira, paubos lang. Diplomasiya gyapon ang ginahimo sang pungsod Pilipinas. Ang punto naton diri kung tani kung mag-abyan ng kabig o kung abyan ng pagkabig sang pungsod China sa aton, ang aton niya ihatag sa aton kag ila man ang ila nga bahin sa among kadagatan. May mga pagpati gani nga daw ginatawtawan kita. Buligan ka, posdakan ka sang mga bakuna, donasyon. Apang sa likod sina, daw ginaukay-ukay man ang aton kadagatan. Baylo bakuna, baylo kadagatan, baylo ridor, bayro teritoryo, amo ina ang pananawan. Bisan ano pa nga pananawan ang aton lamang ginaalungay sa ila nga ang ila-ila ang aton-aton. Hindi bala nga ang aton ila pa. Amo na ginasiling ko alimpas sang una kung sa karay apa ang ana-ana lang, ang ana-ana pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:06 morning na sa bilog nga dakmanwa sa Bacolod. O, pitsa 30 na ba? Isa na lang kadlaw, pitsa 31 na. Sulod na kita sa Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, kag sumuman Domingo de Pascua. Dasig sa mga inadlaw. Kamusta na ang aton mga kauturan? Kasugod na kamo puasa? Kamusta na mga tumuloo? Natabuan ang ugali nga nag-ibwal ang COVID. Amo na nga gindili ang madamo nga pagsulod sa kasimbahanan. Ang pila ka mga porsyento na gidlang ang ginatugutan. Bangod kay nagsaka naman si COVID daw hindi mapunggan. Amo nang siling ko bala, ang tanan nga aton sini nga tradisyon kag kostumbre ginguba gitanan ni COVID-19. Di bala mo? Ang pagbisa, ang pag-agbay, ang pagkaptanay kamot, ang tanan-tanan na lang. Hindi na pwede. Kaya man may COVID. Amo na ang halit ni COVID sa bilog na kalibutan. Hindi lang niya pungsod Pilipinas. Balik kita sa Bacolod, kamusta na? Ang mga nagkalatabo sa sulod sa 24 oras. Kamusta na mga merkado? Kamusta na mga balaklon? Kamusta na ang kabilugan nga siyudad sang Bacolod? Ang aton patrol nagalambiyong na. Upod na, ba ang birthday girl kahapon? Ara na siya, biliba. Kagabi may kahiwatan, puwerte. Ang kahiwatan sa kadlawan ni Aksyon Eden Aboso. Puwerte. Grande ang preparasyon sa iya kadlawan. Di birthday kahapon, subong ara na siya. Nagapungko na sa patrol sa iya trono sa paghatag sa aton sa mga balita nga nasagap niya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning, Action Fred. Kag sa tanan natin nga mga ka-action, no? Salamat, gid Action Fred, sa pag tamyaw
kag ang post-birthday tamyaw, Action Fred. Muna dang importante Happy gid. kay happy gid, Action Fred. Dapat happy gid taya. Kaya siyempre, sinubula hindi malipay. Yan ang alambot kaya 25 katuig dris kalibutan. Kung sa bagay. Di ba la, Action Fred? Namin na yung blessing kay gayanan, Action Fred. Although diri sa mundong ibabaw, kadamo sa mga challenges and everything, but hindi man na pag-ihatag sa imo kung hindi nimo malampawasan. Good? Good. Amo na Correct, sa Action correct. Fred. Direct Action Fred sa palibot sang syudad sang Bacolod, bangod nga syempre, as usual, subong nga kagahon, matulutawhay lang, Action Fred, ang lakat sang atod sininga panahon. Medyo paang-paang, pero kaya lang man na, may huyop-huyop man sang hangin. Nga atod sininga iban nga mga ka-aksyon gani, amat-amat naman, nga nagapadulong sa merkado, para magpangumpra sang ilaman ng mga kinahanglanon, especially ang iban nga magaluto dira sang ila siningan lugaw, sang ila sini Action Fred nga kung ano pa da ang usually nila ginakaon lang bala, Action Fred, kung puasa although nga ano man ang fasting, pero may araw man, Action Fred, adlaw yang pwede kaya gyapon ka, pero with limitation lang. Kag pagpati na iya sang simbahan Katolika kag sa mga dumuluong nga Roman Catholic with Action Fred. Pero kabalo naman kita sa tong 28 nag-umpisa man ang Semana Santa, subong Martes Santo na dapat maghalong-halong lang yun all the time ang aton sining mga ka-aksyon kag hindi na magpasaway, especially diri sa syudad sang Bacolod, bangod nga ang NGC Action Fred siradaan umpisa Marso 29 tubtob sa Abril 4. Permi lang yan. Kung na-share ko lang ba, Action Fred, nadumduman ko last birthday ko man, last year, amo man tong umpisa sang lockdown. Oo, nagsira. Masukat siya. Oo, nagsukat naman sa, pero tiyari Mayo lang, kay NGC lang nagsira, umpisa Marso 29 tubtob Abril 4. Sa isa ka video message, Action Fred, na ni Mayor Bing Linardia, tuyo sang iningatikang amo nga masunod ang health protocols. Kasunod sang na-record nga kasos ng COVID-19 sa syudad, nga naglabot na, Action Fred, sa 30+, base sa ginpagwain na nga record sang aton sininga EOC. Sunod sa alkalde, ining una, Action Fred, nga kay gayunan sa sulod sang 5 ka bulan, nga liwat nagsaka ang COVID-19 infection sa Bacolod. Di kong madumduman, ulihin nagtaas, Action Fred, ang kaso sa syudad sa Bacolod sa tong November 8 pa, 2020, nga kung diin may ara sang 40 ka kumpirmado nga kaso. Pero na tungod nga nagdamo naman liwat, ginkahangawa sang alkaldeng sitwasyon sa karon sa mga hospital, bangod na record ang kakulang na sang hospital beds, bangod may mga health workers nga nagpositibo man sa COVID-19. Pero yung klaro, Action Fred, ha, nga wala sang lockdown sa syudad sang Bacolod. Kikadamo sang naga-private message, actually sa Action Fred, sa akon Action Fred, nga naghambal, nga then may lockdown kuno ang Bacolod April 1 to 10. Mukha do di iya naghalin nga balita. Yan na, to namon, batian to namon sa kapihan, Sino na nga reporter na, kaya una pa sa kabalo samon, nang out-scope sa. Correct. Amo na, Action Fred, walang inahambal natin sa iba niya. Hindi bala magsigi kapalakta dira sang fake news. Ang hinuring-huring, wala gina sang may madulot nga mayo. Kay sala lang ng mga tao, amak mo, balon mo yung malakdaw ng Bacolod April 1 to 10. Siyempre, sa mga ordinaryo, Action Fred nga citizen, nga remedyo general man ang palang abuhian, bakol ba naman? Kay magot ba naman? Lalo lang ang lockdown kay mo? Makaduludla man, nagligad to sos. Pilak bulan to nga pinitin siya? Di ba la, Action Fred? Amo nang mabudlay, kay basta, amo man ayo sa aton sining otoridad, hindi ka mo balang isigi kapalakta sang fake news, kay wala inasang mayo nga madulot. Especially nga, kabalo ka naman, Action Fred, kung dol-dol istorya, may ara sang kulang, may ara sang sobra, hindi niya magkinaamo status punta.
That's why nga verify gid ang news nga ginapalapta kag wala gid sang may malain. Mayo tani wala kong private message siya kon ang ginahambal niya nga ma'am, pwede ko ka pamangkot nga hambal niya mo to. Hindi ka directly mo hambal niya. Ma April 1 to 10 kuno lockdown do amo na action Fred. Although nga wala gina isang question, wala ina sang hindi gina sinabad ya kon magsigi kamo ka chat nga gapamangkot ha in relation sa dira kaysa nga kung may mabatian pa lang kamo i-chat niyo mga upod nyo ala malaba damo na lang madamo ang scope o kung malapad na lang malapad ang scope nga malambutan sang fake news dapat sisaon yun sa tanan nga oras. Going back Aksyon Fred diri sa syudad sang Bacolod kay kabalo naman kitang aradaan ang sa gihapon ang COVID-19 pandemic Aksyon Fred. Pero kabalo naman kita nga may COVID-19 vaccine naman pero at wala pa nakalambot gid sa aton nakalambot na gali pero wala pa nasakop ang tanan nga mang inanlan sa lakupon Aksyon Fred. Kaya kasubo lang kay amo inang sistema diri sa Pilipinas when it comes to COVID-19. Kay ang iba niya ang iba na pong sugya Aksyon Fred halos nakatapos na sila sang second dose, sang vaccine sila sa inyong mga pumuluyo. Kita sa Pilipinas, yung pilang nahot pa lang ang nabakunahan. Kag may laban-laban, may bawi-bawi pa sang COVID-19 vaccine. Nakalambot na sa kada rehiyon, na panagtag na, but pag tanaw gali do ka alang-alang pa. Pero hay nako, hambal sang iban Aksyon Fred. Muna ginaduso sang iban nga bungkagon na ang National IATF. Pero kabalo naman kita from very beginning, sila man Aksyon Fred ang nagpungko, sila man ang nag-ilistoryahan ay dira sang pagsugod pa lang sang COVID-19. Naglabay kita Aksyon Fred sa bahin sang Golden Field area. Kadamo na diri sa nag-standby man nga mga taxi drivers naton. Usually common ni Aksyon Fred diretso nila duty, although may curfew in between alas 11 to alas 4, pero may iba ni Aksyon Fred gyapon nga makalusot-lusot lang knowing nga wala na gid mayo nagalibot ang aton sini nga mga kapulisan kag kung pribado nga salakyan wala man ginaparahan kag gina-question. Pero kung ikaw ang nagalakatlak sa dalanon pag tapak sang curfew tapat kagid ma-record kagid sa police station kag medyo magtulo-tiner gamay bangod nga kinahanglan do ka SOP sa ila. Kaluoy mo ni Aksyon Fred mo sang aton sinibalang nga mga taxi drivers bangod nga syempre tungod nga pigado hindi man tanan maka-afford gid Aksyon Fred sang ginatawag nga pagsakay sang taxi kay pagpungko mo pa lang hawak mo 40 na. Yung iban nga imbis nga magpungkos taxi sa 40 bisan nagahurubilbil na sang dala wala na lang kiver na lang no. Nagano na lang sila nag-agwanta kay kanugon sang kwarta nga ginatawag. Amo nang kabudlayan sa mong struggle subong kung mag-lockdown pag yun na lang niya yan ang mayo kita yung media kay maka-taris from one place to another kay given sa aton profession para nga may ibalita man para mabatian man sa aton sininga mga kaksyon kung anong nagakalatabo sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental kag sa mga katupad pa nga mga rehiyon, especially gid halos adlaw may paglain nga pagsulundan nga ginapatuman ang aton sini nga National IATF kita mismo nagalibog ang aton sini nga ulo kung ano naman ang ipatuman sa buong adlaw karon sa hapon ano naman kung paglambot sa gabi ano naman pero given na nga may mga changes hindi malikawan nga may amo sina nga matabo pero given nga March 13 Aksyon Fred buwas adlaw na lang ang bulan sang Marso nagpagwa na kagabi sang mga restrictions ng Aksyon Fred o kon bag-o nga 13 status ang aton sining presidente pero actually through presidential spokesperson Harry Roque man to Aksyon Fred no kay may pila na ka mga lugar nga gin MECQ
gin ECQ Aksyon Fred para kay may duha ka lugar na ginpaidalom na sa MECQ kag siyam ang ipaidalom sa GCQ pero ti kita di Aksyon Fred MGCQ gyapon. So from ang probinsya sang Quirino Aksyon Fred umpisa April 1 to 15 ano sila Aksyon Fred amo ni sila ang MECQ samtang ang Santiago Isabela April 1 to 30 gid Aksyon Fred modified ECQ gid sila. So ikaduha ina sa pinakataas nga quarantine status sa diri Aksyon Fred sa tungsod Pilipinas. So sa bagang quarantine status para sa bulan sang Abril, ipaidalom sa General Community Quarantine ang Bilog nga Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya sa Region 2, Batangas sa Region 4A, Siyudad Santa Cloba sa Region 8, Siyudad sa Iligan sa Region 10, Siyudad sang Davao sa Region 11, Lanao del Sur sa BARMM. Samtang magapabili naman sa Modified GCQ ang nabili niya parte sa Pilipinas. Kaya una dire, ginpaidalom sa Enhanced Community Quarantine umpisa Marso 29 kung kahapon ni adlaw, tubtob Abril 4 ang NCR, Bulacan, Cavite, Laguna, kag Rizal, bangod man sa pagsaka sang COVID-19 infection. Kaya Aksyon Fred sa bugas nga Pilipinas, nagalambot niya 8,000 to 9,000. Fred mo, ang nagka-record nga kaso sa sulod sang 24 oras ina. So, tikulol ba na sang liga to ya, tag 1,000 plus lang. Subong grabe, gidi Aksyon Fred pagsaka sang hilanap sang sining COVID-19. Anay nga may vaccine. That's why, sulit lang yun sa aton siniwag action, ha? Magsuksok sang face mask, magsuksok sang face shield. Kag ipatuman kung mahimo pa lang sa tanan nga oras, ipabilin gid ang social distancing. Correct. Para naman sa aton sining mga ka-aksyon para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-Detox 500 sa kada adlaw kay ang Detox 500 ang may detoxifying compounds sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Ang birthday girl na ton kahapon, pertig yapon ang arangkada karon nga kaagahon. Porte ang kahiwatan, kwapo ang lugar kagabi, no? Nga giniwatan sang kadlawan ni Aksyon Eden Aboso. Okay lang ang pagkaon putik damo. Ti karon nga aga, ano iya ang pamahawon ninyo? May ara na kamo na sulat. Ako kadto ko sa merkado na sulatan ang adaan basi malipatan bla. Kabudlay nga mangluto kamo nga kulang-kulang sa panakot kag pagkatapos malipatan mo giban. Te, kamusta? Oh, balangon na kamo. Oy, pizza 30 na buwas Mother's Day. Sweldo. Kinanglan bulbinlan nyo gid kay 4 ka adlaw nga wala trabaho. Anong nami nga pamahaw karon man? Ngita talamayo karon nga karaho bala. Nami nang inang nabulad sa kunti perte kay init subong. Dry season mo. Magbulad ka. Kung manglaba ka, pila ka oras, malada yun. Amo na nga kadadlaw, pagpuli ko, kapang laba ko, ihalay mo siya. Dugay-dugay, okay na, mala na. Bangod siyang 40 kainit nga panahon. Ti ang karaho, timplahon mo siya, sa awos, kag mga patis, kag iban pa, kag ibulad, bla, nga hindi lang mahulunan siyang langaw. Pagkahapon, kaging gina siya. Sus kanamit. Amo na prituhon mo, nang tigi-tigi jutay bla. Inang daw kasunog, inang gagmay ang bukog. So sa pagkadanam, isaw-saw mo siya sa sinamakan,
Butangan mo sang kalabunding ko titot mga limak bilog nga magbulubatyag bla. Kahang ang bibig mo. Sus, kanamit ga lalaway kasag kanamit. Kasaboroso. Amo ng kampyon nga pamahaw. Karon nga aga. Pagkatapos, kung may ara na mga guno o sapsap ka labas man, baklan mo kamatis bla. Kag paitan, kag sampawan lupo, sos na banggaranon ka. Pertes pagkanamit. Ang ga-serve si mo gayum-yum, kay gatulog tampi to aliya, aga pa, enjoy na! Hindi bla mo? O ano pang angan nyo da? Bango na, mag-ehersisyo, magpamerkado, bakal pamahaw. Ay, mind you, Boss Wildo, Pitsa 31, ang ako ginapanumdum ta kamo, nga kung maglakat kamo sa merkado, kumplituhan nyo na lang ang panakot sa sulod sang pitsa. Uno o Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado di Gloria, kag Domingo di Paskwa. Kumplituhon na lang mga sibuyas Bombay, kamatis, paitan, tanan-tanan nga ara sa kusina, kumplituhan nyo. Para nga kung ara ka mo sa sulod sa puluyan, kung wala man laktan ng pamilya, at least kada luto mo, kumplito ang panakot mo. Hindi ba? Sige. Daw kampyon ang kaagahon. Bisan mainit-init, okay lang. Basta ululupod lang kita, okay na. No problemo. Roll call kita, karon nga kaagahon. Kay Bia Jonathan, good morning. Kay Rochelle Matanda. Dira kay Jennifer Cortez, sang Don Salvador Benedicto. Kay Vanessa Mayo. Vanessa, kamusta? Morning ko na. Kanay Noel Amar, sang Canada. Kay Milili Oligo. Morning lang sa inyo. Inatamyaw ka mo ni Vanessa Mayo. Kay Aida Alunan, good morning. Baos si Steve Are from Australia with love. Kamusta ko no? Okay lang. Ako okay lang. Basta may trabaho. Sige. Si Vanessa Mayo, tag 50 ka-star ang ginapadala. Kay JBL Lontayaw, kay Erne Udas Colidas, kay Asuncion Pastor, kay Zel Balwarte Banggiran, sang Daman Kingdom of Saudi Arabia. Wapertik na mo sang star nga ginpadalaya. Thank you, Gid. Kay Manilin Abarte, bilited ko nga pagsaulog ni Aksyon Edin Aboso sa iya kaadlawan. Kay Moon Lisay, kay Andy Jing Gonzaga, kay Joseph Pacifico, sang San Enrique, good morning. Kay Junior Pilahio, sang Singkang Airport. Kay Marilo Travilla Catinoy, good morning man. Kay Ronnie Gordon, sang Barangay Mao. Kay Milagros Morales. Kay Cory Bidaha, sang Kuwait, good morning. Una nga utong, sang aton sini roll call, karon nga kaagahon. Oy, antes ko malipata, ang libre nga medical check-up, wala kag libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic, alas 9
Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Morning da, kay Maria Pilo Baton, kay Hasmen Roldan Rabilio, kay Ronel Jan Villaras, kay Dilia Liabe, nga upod sa aton karon nga kagahon, kay Diloterio Acosta Gare, lockdown kuno sa ila, kabay pangin negative ang testing sa akon, kay ang ila kuno supervisor oy nag-positive na. Pangamuyo man namon dire nga mag-negative ang testing sa imo. Pangamuyo tang aton mga utod nga hindi man matapikan
sining lala, ining kagaw nga portigid ang iya panghalit sa aton direga saka naman ang iya sinudlan ang ginsulod sang kagaw extra nga paghalong nagligad nga inadlaw ya mo na ning aton nga problema pati birthday sa atong presidente do ginhilabtan pa. Abi bay inyo lang ina kay iya na ya kaadlawan na kung naga-enjoy siya abi tagain nyo man tsansa hindi nga bisan birthday sang presidente ako bisan hindi ka mo kumporme bala sa isa katao kung birthday abi hatag na sa iya kaya na ya kadlawan na kung daw wala man sa ginimo nga kalainan nga agad nyo gidala sang hala nga komentar kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na kay Huma Lumina. Huma, good morning. Si Runa Rihida Trabaho. Morning ko no kay Mr. and Mrs. Elvis Kag, Dura Patigas, kagay Tatay Tede. Okay, paring Tede, good morning. O sige. Standby anay, mabalik ako pagkatapos ini. Na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit
At normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara! Di maala, good morning. Kay Annalyn na balitan ope sa barangay Tipuluan. Nagamonitor na. Si Lorito Armas Bidaha. Morning ko no kay Mrs. siya. Dirasa, quiet. Kamusta ka mo da? Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, Toto Raula Libuga kaladlad ka na da, baligya mo pamahaw. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, good morning. Dira kay Junjun Agustin and family sang Kawayan. Dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Hurilla, gabugtaw na ni siya. Kay Paring Istoy Querido, good morning lang. May lang nga monitora, tagsagid kakagahon. Kay Warlito Nisha, good morning man. Kamusta ang tikang sang panahon? Ti Esterles na nag-epekto sa bilog nga pungsod, ang bilog nga Visayas maka-experience siya sang bagal umon nga langit. May lapta-lapta nga pagtupa sa ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga hangin gikan sa nasidlangan pakadto na aminhan na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas. Kag ang baybayon, mangin makanay, tubtob makanay ang pagbalod. Bangod sang maayong panahon kag dry season. Halong lang, bangod sa tuman nga kapaang kagkainit sang panahon, magadala ini siya sang pamalatian. Kabay pa, bisan paano bisan mainit, hindi lang kita magpasayang-sayang, hindi lang kita maghagad, paigo sang init sa mga alas 10, alas 11, alas 12, hasta alas 4, sos, puwerte sa pagkainit. Mabatyagan mo gid bala? Nga daw gamalalagid ang imo mga panit. Amo na siya, ang kainit nga aton mabatyagan subong. So extra nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Morning da kay Warren Ortiz. Kay Warren Ortiz, good morning. Kay Warlito Nisha, ari sila, gaupod sa aton karon nga kaagahon. Kay Yunila Tarusan, good morning sa Purok 20 Barangay Alangilan, Siyudad sa Bacolod. Kay Imbong Campos ang Maaw, Imbong, good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning man. Sana unang hutong sa atong programa, pulo pamahaw kita, tulo tamyaw kita, pangbukas, pang-abrigana sa bilog nga Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Las 4:44 na, relax, makadali.
Mabalik ako pagkatapos ini. sandigan Pinugsan probinsya Kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Pagkolon kag negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon Aksyon
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sangsang anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Kay Alona Cortez Dinsay, good morning. Kay Utay Benedicto da, morning kuno kay Toto Canoy sa San Jose Public Market naga-monitor. Kay Elmar Bayabado Sabino. Kay Rinaldo Reparo, good morning lang. Kay Ani Lobaton, good morning. Dira kay Violeta Colingan, bawa. Nagapangayo sa bulig, oh. Ara kuno sila sa may sanitarium hospital. Daw hindi kuno magwanta. Nga masakit ang iya anak. Ay, oo, mga mo nga problema ga plamoy-poy man ang aton sining kaugatan na di mga utod naton basi ko naga-monitor. Man ako ipangamuyo ko gid Violeta ang kaayuhan sang imo anak. Dalon ko inaasakon pagpangamuyo karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na, nagpanumduma ang Bacolod Emergency Operation Center sa mga negosyante nga ipatuman ang 50% nga kapasidad sa mga restaurant, function hall, kag iban pa. Kay surungon, ila na obserbahan nga mayara sang restaurant nga naga-operar 100% ang capacity. Di bangod sini nanawagan sa sundon talang kuno ang mando ekotibo ni Mayor Bing Yunardia. 50% nga kapasidad kag halongged kay daw hindi mapunggan nga ibwal ang gasaka ang ginatapikan sang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan
upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment.
Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang time las 5:06 na. Kay Minggoy ako yan sa Payaw Binalbagan. Good morning. Kay Melchorita Ferrer. Ang 1 kamilyon, no? Nga bakuna nga ginbakal naton sa pungsod China nag-abot na dire sa aton pungsod. Kabay pa nga minilyon na ang mabakunahan kadaw hindi mapunggan gaibwal lang nga gaibwal ang ginigo sang COVID-19. Ang mga opisyal sa pungsod Pilipinas, mga alkalde kag iban pa kag ang naligad nga mga politiko nagkalaigo na, ang iban nagkalamatay na. Good morning lang kay Cathy Beer. Nagaupod na karon sa aton sini nga mga tinakna. Areglado, balikan ta kamo pagkatapos sini. Ang inyong mabatian, isa sa kabilayaran ng programa. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio Bacolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na, kay Elsa Biasong Gordonda sa Barangay Suma, good morning, kay Britthart Tunato sang Antipolo City. Aber, kapi-kapi kita na Dr. Alfred's Green Coffee.
14 na kay Rudita Trinidad Cruzet. Good morning. May lang nga pag-monitor. Diri kita, balita naton sa Kapitolyo, aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, oy, 305 na. Balita Kapitolyo. Detalye siniupod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagalabot na sa 305 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental as of March 28, 2021. Amuning cumulative tally nga ginapagwa sa nga Provincial Incident Management Team o kon na PIMT. Ang sabahin naman sa nagapanguna akong LGU nga may pinakadamo nga kaso among La Carlota City nga naglabot na sa 37, ginasundan sang Cadiz 31, kag San Carlos nga may 27. Masabo-sabo man nga balita bangod na dugangan ang kanamoon sa mga nagkalamatay bangod hubalin sa 220 nagligat nga semana, ini ang nahimo na nga 223. Sa kabugusan, sa sulod sa isa ka tuig nga record, ang Negros Occidental ang may 7,310 na ka mga total cases sa COVID-19. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:16. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B.
Bawal walang mask, I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agaran... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20. This time check is brought to you by Morning lang na kay Jerry Garde sa Barangay Poblasyon sa Valladolid, kay Jocelyn Calamaan, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, morning man. Diri kita ho, base kon nagaka Philippine Standard Time, las 5:22 na. Morning da, kay Angela Liarte gayon dato, morning ged. Si Elizabeth Malaka Gamala, ari siya, sige, listener ko no sang Malaka ang Gamala family. Sige, morning lang, may lang nga pag-monitor, tagsagid ka kagahon. Kay Christ Teripol Javier Tanatan, good morning. Sige, good morning ko no. Marti Santo sa tanan. Sige, ariglado. Kay Luila Siason, good morning man. Nga pangagda sa kape. Sige, thank you, Ged. Dali gid lang. Amulan ni siya kay isa lang ang resulta naton. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap resulta sang Small Town Lottery. First draw 29-36. Una nga bula resulta 29 kag 36. Second draw 19-16. Ikadua nga bula 19 kag 16. Third draw 8-17. Ikatatlo nga bula 8 kag 17. Ang aton luto posible wala gid draw bangod sining pila ka mga pagpapanaog sang istrikto nga pagpatuman sang pila ka mga pagsulundan sa NCR kag iban nga mga kaprobinsyanan bangod sa pag-ibwal sang kagaw nga COVID-19. Ariglado kay Babes Navarro Ortalis Baligwas, good morning lang dira sa Purok Tangkong, Barangay 7, Siyudad sang Bacolod. Kay Ilsa Laba,
good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Banoy Bahandi, good morning man. Morning sa inyo, upon-upon kita, kay mabalik ako pagkatapos sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo.
Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Philippine Standard Time, las 5:29 na. Muning lada kay Rochelle Torbila, kay Arman Regalado, kay Elisa Iligan, muning kuno sa Iligan Family. Dire kita, balita naton sa City Hall, Mayor Bing may pangabay sa publiko karon nga Semana Santa. Balita City Hall. Detalye sinupod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayag Aksyon Fred, mayaras ang mensahe nga ginpagwa si Bacolod Mayor Bing Leonardia karon nga Semana Santa. Sa isa ka video message Aksyon Fred, ginpangabay sang alkalde ang publiko nga magsakripisyo kag magpamalandong karon nga Holy Week. Ginpahayag ni Leonardia magpamalandong sa madamo nga bugay nga ginhatag sa mahal nga makaako Aksyon Fred. Sunod sa alkalde, subong nga may ginapangatubang nga COVID-19 pandemic, ini ang tion nga magsakripisyo Aksyon Fred pagi sa pagsunod sa minimum health protocol kag likawan ang social gathering para masalbar man ang kaugalingon kag ang iban nga tawo. Para sa alkalde Aksyon Fred, dapat amligan ang kabuhi kag ipakita sa Ginoo nga ginahatagan sang tawo sang balor ang kabuhi nga iya nga gintugyan. If we want to show the Lord that we appreciate the blessings that He has given us, at ipanunta kag amliganta ang aton kabuhi diri sa kalibutan. So for us to do that, mag-obserba kita sa health protocols. Again, nabatian ang mensahe ni Mayor Bing Leonardia. Sandon Plus Gold mga ka-aksyon mayroon sang high potency 100%. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo,
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Muning da kay Lorna Diligencia, kay Edi Laosa, ga monitor, kay Maria Teresa Opilinia. Diri kita, Kapulisan Blanco pa, sa sospitsado sa pagpatay sa gwardya sang Vice Alkalde sa Banwa sang Toboso. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May gagaksyon na Fred Blanco pa ang Toboso PNP sa pagkilala sining mga suspitsado
nga nagpatay sa bodyguard sang vice-alcalde nga si Eddie Gumban, 52 anyos, sa Purok Mabuhay, Barangay 2 sa poblasyon Banwa sang Tuboso sang nagligad nga gabi aksyon na Fred. Sunod diri sa hepe nga si Police Captain Paul Kenneth Magan. Padayon pangila siling nga investigasyon nga ginahimo sa siling nga tiniyon. Dugang panimagan sing Gumban na dakban sa aksyon na Fred sa paghupot sa illegal nga armas matapos ma-involve ini sa traffic accident. Nagpalagyo ini kag sa naabdan baw nanaya ini suno ya sa pulis. Magluwas ini kaso ti damo sila ginalantaw karon nga mga posible mahimo nga anggulo kag motibo sa nasambit nga krimen action na Fred. Bali, ang investigation namon dyan, sir, is medyo patatay ang motibo, sir, wala ka pa nabalaan. And then, ang identity ng suspect, sir, is so far blanco pag ito subong, sir. Tigumban ang ginlutang sa 4 ka tawo sang ini ang yara siya sining grahian action na Fred kaga mga suspitsado diri sakay sa motorsiklo. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:45. Mga blatter entre pagkatapos ini. Aragay! Kasakit ang tiyan ko. Hindi ako kapag...
Philippine Standard Time, las 5:50. This Muning na kay Jocelyn Andrada Tiangson, kay Happy Parcon Gayuna sa Isabela, good morning da. Kay Chris Marie Ambino, kay Manjo Arnijo, good morning. Diri kita sa Evergreen Herbal Capsule. Ano ang an Ogdamen, good morning. Happy birthday ko no sa ila younger brother nga si Marcos Ogdamen. Sige Diri kita na pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred gen kumpirma ni 3rd Infantry Division Philippine Army spokesperson Major Sinan Pancito na may natabo nga enkwentro lasay kapon sang aga sa may tunga sang New People's Army kag kapulisan sa barangay Nagbinlod, Banwa sang Santa Catalina, probinsya sang Negros Oriental. Kag ginaligar nga mayara sang duha ka napatay. Sa interview sa kay Pancito, sa ila pa nga pagpangusisa sa karon kung mala konektado ini sa nagligad nga enkwentro sa syudad sang Gihulngan sa amuman nga probinsya. Sa Pancito, wala siya sang dugang pang detalye angot sa natabo matapos nga kapulisan ang makaenkwentro sang NPA apang base sa report nga nabaton may nakuha nga armas, bala, cellphones kag iban pa nga mga subversive documents sa lugar sang gintabuan sang sining enkwentro. Sa karon nagapadayon po mga investigasyon sa otoridad angot man sa natabo. Samtang naglapat naman sa 2,040 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Cebu ang nakuha naman sa isa ka persona ngayong kilala kay Ronnie Guboli, 40 anyos ang edad, sa Barbas Operation, ngayong patigayan sa Police Station number 10 sa Barangay Felisa, Ciudad sang Bacolod. Si Guboli ang yara karon sa custodial facility sa Police Station number 10. Sa sining panahon, importante man ang ikayang lawas. Agad malikaw na mga balatian. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Kay Sherlyn Di Guzman, good morning. Kay Robert Ruma, kay Alex Muntisa, kay Jerome Lipana. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Doc.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat. Time las 5:59. This Morning lada kay Joy Boris Suyod, kay Francisco Guangco, good morning, kag kay Guillermo Clarito. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.